Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, peb ua neej nyob, peb tej me tub me nyuam peb yug tau los, peb yeej xav kom mloog lus, txawm ntse tsim txiaj thiab mloog niam mloog txiv lus. Yog li ntawd, peb ua niam ua txiv yuav tau ua qee yam rau yus tej me nyuam es lawv thiaj li yuav saib yus muaj nqis thiab lawv thiaj li yuav mloog lus, lawv thiaj li yuav tsim txiaj. Yog li ntawd, peb cov ua niam ua txiv nco ntsoov tsis txhob ua rau yam no rau yus tej me nyuam kom lawv thiaj li tsis muaj kev tu siab rau yus ua niam ua txiv. Yog li ntawd, ua ntej uas kuv yuav tham rau peb mloog, yog hais tias leej twg tseem tsis tau los caum kuv ces ho los pab caum kuv thiab nias lub tswb kom thaum twg kuv tso txhua txhua zaj video, nej thiaj li yog tus uas xub xub tau pom ua ntej hlo. Ua tsaug ntau. Yam thib ib uas peb ua niam ua txiv nco ntsoov tsis txhob ua, yog tsis txhob sib cav sib ceg, sib ntaus kiag ntawm yus tej me nyuam lub qhov muag, es lawv thiaj li muaj kev xyiv fab thiab lawv thiaj li muaj lub siab mus kawm ntaub kawm ntawv, thiab lawv thiaj li tsis tu siab rau yus ua niam ua txiv. Yam thib ob, tsis ua raws li yus cov lus cog rau yus tej me nyuam. Yam no mas yog yus cia li tsis ua raws li yus tej lus cog rau yus tej me nyuam, mas yus ua rau yus tej me nyuam tu siab hais tias yus ua niam ua txiv hais tau xwb tab sis yus ua tsis tau, ces lawv yuav muab yus saib tsis muaj nuj nqis. Yus yuav yog ib tug neeg dag yus tej me tub me nyuam. Yog li ntawd, lawv yuav tsis muaj kev ntseeg siab rau yus ua niam ua txiv lawm. Yam thib peb, yog nthe thiab cem yus tej me nyuam yam uas tsis raug kev raug cai. Thaum uas yus nthe yus tej me nyuam tsis raug kev raug cai, mas yus ua rau me nyuam tu siab thiab yuav nco mus tag ib sim neej rau hauv lawv lub siab tsis hnov qab hlo li. Yog li ntawd, ua ntej uas peb yuav hais yuav cem peb tej me tub me nyuam, mas peb yuav tau ua zoo saib tshaj plaws, los yog yuav tau tsis txhob cem tsis txhob nthe, es yuav tau ua zoo hais yus tej me nyuam xwb, mas lawv thiaj li yuav mloog lus. Yam thib plaub mas yus ua niam ua txiv tsis siab ntev los teb yus tej me nyuam tej lus nug. Yam no yog hais tias thaum uas peb tsis los teb peb tej me tub me nyuam tej lus nug, ces lawv yuav hais tias yus saib yus tej me nyuam tej lus tsis tseem ceeb tsis muaj nuj nqis, mas yuav ua rau yus tej me nyuam tu siab rau yus ua niam ua txiv kawg nkaus li. Yog li ntawd, peb ua niam ua txiv yuav tau siab ntev los teb yus tej me tub me nyuam tej lus nug, es kom lawv thiaj li hais tias yus saib lawv tej lus muaj nqis, es lawv thiaj li tsis muaj kev tu siab rau yus ua niam ua txiv. Yam thib tsib, muab yus tej me nyuam cem piv rau lwm tus me nyuam hais tias yus tus me nyuam tsis mloog lus, tsis txawj tsis ntse li luag lwm leej lwm tus. Qhov no mas yuav ua rau me nyuam tu siab thiab qaug zog tshaj plaws li. Lawv yuav ua zoo los vim yus ua niam ua txiv tsis txhawb nqa tsis qhuas, ces yus tej me nyuam yuav tsis muaj qhov rau siab siv zog. Yog li ntawd, txawm hais tias yus tus me nyuam zoo li cas los yus ua niam ua txiv yuav tsum yog tus los nyob ntawm ib sab los pab los txhawb nqa nws, es nws thiaj li yuav muaj lub zog, nws thiaj li yuav xav siv zog mus rau nws lub neej tom ntej. Yam thib rau, hlub yus cov me nyuam tsis sib npaug. Qhov uas hlub yus tej me tub me nyuam tsis sib npaug, tej thaum mas hlub tus tub dua, tej thaum mas ho hlub tus ntxhais dua. Qhov no mas yuav ua rau me nyuam tu siab hais tias ua cas yus niam yus txiv nim tsis hlub yus. Yog li ntawd, txawm hais tias tub thiab ntxhais los peb yeej yog peb tej me tub me nyuam, yeej yog peb yug. Yog li ntawd, peb yuav tau hlub kom sib npaug zos, es kom yus tej me tub me nyuam thiaj li tsis muaj kev tu siab rau yus ua niam ua txiv, es lawv thiaj li rau siab rau lawv txoj kev kawm, lawv thiaj li rau siab rau lawv lub hom phiaj, es kom lawv lub neej tom ntej ib hnub thiaj li yuav zoo lawm zuj zus. Yog li ntawd, rau yam uas kuv hais tas los no, yog rau yam uas peb cov ua niam ua txiv nco ntsoov tsis txhob hais rau yus cov me tub me nyuam, es kom peb tej me tub me nyuam thiaj li tsis muaj kev qaug zog, peb tej me tub me nyuam thiaj li rau siab ntso kawm ntawv thiaj li mloog lus. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias thaum peb cov ua niam ua txiv los mloog cov lus no tag lawm, peb nco ntsoov coj mus siv rau peb lub neej, thiab thov kom peb tej me tub me nyuam nyob mloog lus loj hlob tsis txhob muaj mob, thiab txhua leej txhua tus kom kawm ntawv tshaj lij, thiab muaj lub peev xwm muaj laj lim tswv yim zoo, es kom peb lub neej nyob vam meej mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, nyob zoo nej sawv daws.